Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulihil amin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Bugünkü cuma gününüzde mübarek bolsun. Ötkende kabirlerde ziyaret kılуу jönünde bayan kılganlak. Bugün de inşallah oşonu ulandısına ulap ketemiz. وحق على من مات ولده أو قريب من أقاربه أن ينزله في تقدمه عليه في الموت منزلة ما لو كان في سفر فسبقه الولد إلى البلد الذي هو مستقره ووطنه. Misali elbette bu dünyada her bir denede can amanat, bir gün her biriz oşul amanat candı tapşırabız. Biroq oşol qayta turgan jora dosuz bolabı, tuğan urguz bolabı, ata-enemiz bolabı dünyadan qaytıp ketse, bul kudum ile misali biz bir yerde saparda jursek, saparda jurganda oşol biröwüz uyuna qaytsa, jerine qaytsa bizden ilgerirak kelip turat. Oşol siyaktı öyle. Misali oşonday biröwdü saparda jürüp arkaga uyuna qaytarıp jibersek, ha bul ketdi bizden ilgeri varıp uyga jetip turat, ayılga jetip turat, şaharga jetip turat. Biz dele saharka jerden büskün arttan barıp kalabız dep jönötüp berебиz. Bul dünyadan qaytkan adamlar dele şonday. Tuğanırız bolabı, ata-enemiz bolabı, bala çakabız bolabı, qaytış bolup kete turgan bolsa, kudum ile bul oşol ahirettegi çınıgı jaşay turgan dünyasıga ketdi. Anın artından köyle kaygırıp özümüzde aldırıp koybaşыбыз керек. Sebebi artadan bizdele barabız. Al bizden murunrak barıp turgan nerse. Oşol saparda bizden murunrak uyga kelgen siyaktı ole, bul birden murunrak barıp turgan adam bolup atat. Oşonday düşünüşübüz керек deydi da. La nuqaddima siqtan ahabbu ileyye min an uhlife mi'ata farisin kulluhum yuqatilu fi sabilillah. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytat, men aldımda bir çala balam ketken bolsa da şonu jokarrak körömün, artımdan 7 en bir batır baldarım kagandan köre deydi da. Sebebi aldıdan ketken neriste baldar oşo ata-enesi şapaat kılatken da. Neriste bala aldan ketse, ölüp ketse, al kıyamatın albatta oşol ata-enesine şapaat kılatken. Oşol sebepten bir çala tuğulgan bala ketse dele oşol dele Allah Taala bala kılıp can salıp kıyamatın ata-enesine şapaat kıla turgan bolat. Oşonluktan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı. La yamutu li ahadin minel muslimin salasatu minel velad. Qaysi bir adamdın 3 yaşında neriste balası ketken bolsa ahiretke, al sabır kılıp, soğup talap kılıp, taqdir eken dep sabır kılıp otursa, oşol 3 balası ağa kalkan bolat dozokko deydi. Yani dozok anın aldığında kelelbeydi. Dep Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir gün şunday hadis aytkanda, oşol cemaatin içinden bir ayal turup aytdı, ya Resulallah, men 2 balamды jönötkömün dedi. Al 2 bala da kalkan bolalaby degende, ova dedi. 2 bala bolsa da al kalkan bolat dedi. Anan aytdı akırda, kalaverse 1 bala bolsa da oşol aldan özden aldan ketken bolsa, sabır kılıp, taqdirga işenip, Allah'dan körüp otursa, oşol dele kıyamat günü oşol ata-enesine şapaat kılat. Sebebi oşol ata-enesini misal dozokka kire turgan bolsa, dozokka degen vaqta bu baldar çırılda uylap turup alat. Allah Taalaga bakırıp uylap. Ya Allah'ım, ata-enemdi men dünyada körbedim. Dünyada merini bilmedim, rahmatını bilmedim, kızmat kıla almadım. Endi bu dünyada da men ata-enemnin didarını körбеймин bu. Dozokka bara turgan bolsa, men de koşul dozokka baram dep uylap turup alat ki baldar. Anan dozok albatta al kişineke nerse baldar küydürbeydi.
Allah Teala андай ola turgan bolsa meyli. Şu baldarın şapaatı menen ata-eneni karmagıla dagın beşikке alıp kirip ketkiler dep, şu baldar ata-enesini beşikke alıp jetilip alıp kirip ketetken da. Qala kuntu nahaytukum an ziyaratil qubur fazuruha fa inna tuzakkirukum al-akhirah. Gayra an la taqulu hajran. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytat, murda men silerdi kabirlarga barıp ziyarat kılıp agala dep aytıp jüretilem. Deyip jüretilem. Birok emi mundan buyaga kabirlar ziyarat kılıp turgula. Sebebi kabirlar ziyarat kılıuda öte bir çoğun payda var eken. Birinciden ahiretте eskertet. İkinciden oşolardan ülgü alasыңар. Şol adamlar keçele jerin üstü жүрgөн ele bugün jerin asıga düşüp kaldı. Men dele olsam şulardan birimin. Men dele bugün bir gün kelip şu jerin asıga düşe turan adamman dep oşondan ülgü alat. Oşol sebepten sizler kabırı daim ziyarat kılıp oşonu ülgü alıp turgula. Bul kabır ahiretте eskertet. Kabırga barganda ahiretте esteysin. Ölüktörді da juup turgula deydi. Fa inna mu'alajata jasadin khawin mau'izatun baligatan. Ölüktörü juup turuşdale bul ötesilerge çoğ nasihat bolat. Şol ölüktün denesini karmap murda misali al tiriw bolgan, özünü özü söýüp turgan, özünü özü köterip turgan, karmasaң muzdaq, jany jok. Sen kayak kımdasan kımıldatasың, odarsaң odarasың, turgusaң turguzasың, bir jıgaçтай bolup jatat. Demek men dele bir gün şunday bolamın dep, bul dele sizlerge köp jakşı nasihat bolup jüregiňörde jiwitet deydi. Ölüktörde juup turgula. Janazaga da barıp turgula. Janazaga da barıp tursaňar, oşol janazada turup oşol ölüktün hakkına dua kılasыңар. Eğer şu janazanın artıdan 100 adam oturup dua kılsa, oşo ölütün günöler keçirilet deydi. Oşonluktan ölü eesi hiç bolsa 100 adam kayaktan bolsa da jini alıp kelip janazaga turguş gerek deydi. Eğer oşo ölgön adam jakşı adam bolup, uluu adam bolup, takvalı adam bola turgan bolsa, anı şarapatı menen şu janazaga turgan adamların günösü keçirilet. Mana janazaga tursak, je bizim paydabıza tetken, je anı paydası bizge tetken. Oşol sebepten janaza bolup kalsa, tanısak da tanımasak da ulutu başka, uruu başka olsa dele sözsüz biz bärbir musulmandın bir tuğanı bolup janazasına turup berişimiz gerek eken. Qala Nebi sallallahu aleyhi ve sellem: "Man zara qabra validayhi aw ihdahuma fi kulli cum'atin ghufira lahu ve kutiba birran." Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytat, kim ata-enesinin je bir atası, je bir enesinin kabrını her cumada bir ziyaret kılıp dursa, anın günösü geçirilip, anı en bir jakşı adamlardan katarına koşup jazat deydi. Oşonu üçün kolunuzdan kelse, ata-enemizin jayı jakın bolsa, cuma sayın barıp, başına barıp Kur'an okup ziyaret kılıp turganыбыз en bir jakşı soğuk işler bolat eken. Misali kebirler ata-enesini razı kıla albay, kızmat kıla albay, kayçıs bolup ketip, ata-enesi oşo balasından narazı bolup ketken bolsa dele, şondum cuma sayın barıp ata-enesiga ziyaret kılıp kabrına, dua kılıp, istigfar aytıp tura turgan bolsa, ata-enesinin arbagıda razı bolup kalatken dağı, oşo ak bolgon namdan çıkıp taza bolup kalatken. Man zarani bil Medine muhtasiban kuntu lahu şafi'an ve şehiden yevmel kıyama. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytat, Medine'ge barganda kim menin kabrımda barıp ziyaret kılsa, çın köngül menen, kalis niyet menen, men ağa şafi olam, kıyamet günü anı şafaat kılamın. Kıyamet günü anı güve olamın. Şul meni kelip ziyaret kıldı, menin ümmetim bolat dep, oşon ümmet ekendigine güve olup, anı şafaat kılamın deydi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Vel mustahabu fi ziyaratil kubur an yaqifa musadbiral kibla mustakbila bi vasil mayit. Yine şu kabırga ziyaret barganda artını şu ziyaretka balgan adam
kıbla karatıp, yüzünü oşol mürdeye karat oturuş gerek. Şevi içideki söyüp, yüzü kıblan karap durat da. Şo kıbla jakı ötüp durup, artını kıblaga verip, yüzünü oşol görge verip otursa, oşol söyöktün betini karap oturgan bolat. Negizi şuntu olturuş gerek, ziyaratqa bargan adam deydi. Anan salam versin. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Antum salafuna ve nahnu bikum lahiqun dedi. Allah'ın salamı sizlerge olsun. Sizler bizden burunrak barıp turup atasınlar. Biz de sizlerin artыңardan bir gün barabız. Degen manada salam verip kiriş gerek şol. Görüstenge deydi. Kirgenden keyin kabırda sılavasın, karmalavasın, öppesin. Tüzüle oşol kıbla jagına karap oturup, kıbla jagına oturup durup, Kur'an okup durup, soğunu başlap çıkıp keteversin. Qala Ayşe radhiyallahu anha, qala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, raculin yazuru qabra akhihi ve yajlisu indahu illa ista'nasa bihi ve radda aleyhi hatta yaquma. Ayşe ne öz aytat? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdı. Qaysı bir adam oşol mürdege varıp, bir tuğanından, bir musulmanın kabrini ziyaret kılıp, oşonun başında oltursa, Kur'an okup. Oşol içideki söyüp, adam, oşonu körüp, bilip oturatken. Salam verse, salamını kaytaratken, aleykümselam dep. Sebebi al jerde ruhu var deydi. Süleyman ibn Cahim aytat. Men Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'ni tushimda gördüm. Aytdi ya Resulallah. Haulaillezine yatunaka ve yusallimuna aleyke atafqahu salamahum. Ya Resulallah. Sizge künnüne mingdegen adamlar kelip salam aytışıp, salavat aytışıp atışat sizge. Siz şularni görösüzbü, bayqaysızbı degende Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdi, "Ova" dedi. Qancha adam kelse barini körüm, barini bilem. Jana oşo salamlarga alekte qaytaramın, jogunu da beremin dedi. Bir kişi oşonday bir kişinin mürdesiga varıp durup, biroq tanıytlı oşo mürdenin içindeki adamdı. Salam berdi. Keyin aytdı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den uqqanman, kim şonda bir mürdege varıp salam berse, tanısa, oşol görünüşüdeki adam bunun tanıp salamda qaytarat dedi. Al öldü devele çok bolup ketdi degen söz emes bu. Öldü degen söz bir yerden bir yerge ötüp ketdi. Şul dünyada kanday bolsa al jerde oşonday. Belkim bu dünyaya qaraganda al dünyada akıldıurak, körümdüurak, sezimdüurak bolat dagан kayra. Oşon üçün biz barıp aga salam bere turgan bolsak, jas söz et turgan bolsak, barini körüp bilip uğup oturat dedi. Rajulun min ali Asim. Ra'aytu Asima fi manami ba'da mavtihi bi sanatayn faqultu alaysa qad mutta. Bir kişi Asim Cahdari degen ulu kişi bolgan ele, oşol dünyadan qaytış bolgandan keyin 2 yıldan keyin düşümde gördüm deydi. Körüp turup ayttım. Siz ölüp ketken elеңiz go desem, "Ova" dedi. Men ölüp ketkenmin dedi. Azı kayda jürösüz dep sorasam, "Qala ana vallahi fi ravzat min riyazil cennah." Men cennat bakçalarında jırgap jürömün dedi. Jana memden çoğu kança degen özüme okşagan adamlar da var dedi. Biz her bir cuma tününde toptolabız, oşo tanış bilişler. Cuma günü tünü menen, gündüzü menen birge olabız dedi. Oşol doğruda Ubay ibn Abi Bakr ibn Abdullah degen kişi bolgan, en bir ulu kişi bolgan. Oşol kişi menen birgebiz. Her bir cumada oşo kişinin aldıga barıp olturabız, söyleşöbüz dedi. Degende men ayttım, deneňer menen barasıňarby je şunday ele ruhuňar, janyňar barabı desem aytdı. Sen nime deysin? Denebis çirip jok bolup ketken gördü, çirip, irip, toprak bolup ketken. Ruhubuz dedi. Ruhubuz menen çoğulup, biroq ruhubuzda oşo kadimgi tirүүлükde kanday bolsa oşonday ele jüröbüz dedi. Bar joktu bilebiz, sezebiz. Anan aytdı.
Біздің зиярат қылғанымызды білесіздербі? Келгенімізді білесіздербі? Көресіздербі десем айтты. Ооба деді. Бұл пақа шо жұма күні кешқұрын келсеңер, ишемі күні ертеменен келсеңер, сілерді көребіз де білебіз де деді. Мұрдеге келсеңер. Неге мұндай десем, бұл шо жұма күнін ұрматы үшін деді. Жұма күнін ұрматы үшін шо жұма күні кешке чейін, ишемі күні таңға чейін, ошол мұрдеге барып зиярат қыла тұрған болсақ, мұрдеге жатқан адамдар бары бізді біліп көріп тұрады екен. Жұма ұрматынан башқа күндері барзақ дейді, пара тосылып қалады, алар бізді көрмейді. Жұма күні сөз көреді екен. Енді әлбетте рух негізі ошол барлығы рух болады, жан болады. Бұға ешқандай таң қалбаш керек. Мысалы бұл рухты, өлімді Алла Таала әрбір бендеге күнде бір жол көрсетіп атады. Мына ұйқы бұл кішкене өлім болып есептелінеді. Ұйқыда да өлім. Ұйықтағанда да адам өліп қалады. Ойғанда тіріледі. Ойғанда. Мысалы мына ұйықтағанда түс көреміз, қандай кейде жақсы түстер көреміз, кейде жаман түстер көреміз. Ойғанып кетсек, ошо көзмен көргендей, өңімізде білгендей, көргендей болады. Бирок ал жерде уктаганда жандын 3төн 1 эле чыгат. Негизи жүрөк жаны бар, өпкө жаны бар, дене жаны бар. Уктаганда шу дене жаны чыгып кетет, денеде жан болот, бош калат. Өпкө жүрөк жандары иштеп турат. Ошол жандын 3төн 1 пайызы чыгып кетет мындайча айтканда. Ошону менен биз түшүбүздө көргөн нерселерди өңүбүздө көргөндөй эле билип отурабыз. Кыйналсак аябай кыйналабыз. Rahatsızlık ayağı rahatlanamız. Bu ölgönden keyin de can tolluk bolot, andan da жақшырақ, hazır oturğandan жақшырақ bilinет da. Oşol sebepten ölgönden keyin oşol arvaqtar cuma günü bir-birinden körüşüp, suraşıp, bir yaktan ziyaratqa bargandarında körüp turuşat eken da. Galibi Najrani ra'aytu Rabi'atal Adaviyya fi manami ve kuntu keşre dua ilaha. Galip bir Najrani degen bir kişi aytadi. Murda bir Rabia degen öte bir ulu ayal zatı olgan, oliya olgan. Oşoğa men daim dua kılıp juremin deydi. Qaytış bolgandan keyin. Keyin bir gün düşümde körüp ayttım. Hadayaka ta'tina ala tabaqi min nurin muhmaratin. Men şunday dualar kılıp atam, dualarımız sizge kelebe desem aytты. Ya Galibi Najrani dedi. Sizden kılgan dualarınız bizge bari tөгülböy, çaçılbay, naqta kelip turat dedi. Bir tavaqtan içine ap kelinet. Al tavaqtın üstü жақсы bir жоолук менен оролуп коюлган dedi. Qanday desem aytты, bu şu momin adamlar ölüp ketken adamlara kança dua kılışsa, şu türülerin duası bari uşuntup jetip turat, ölüktörge dedi. Oşol dualarını bir жақшынакай idişke salıp, üstünü nurdan bolgan жоолук менен жабып, ap kelip anaykin oşol kimge dua kılgan bolsa, oşol dua kılan adamın koluna berilet. Bul palançıdan sizge keldi dep, misali şunday başka arvaqtların arasında çakırıp turup berilet deydi. Misali şu dünyada elin arasından turguzup alıp bir hadiye verse, kanday suyunesin, elin arasında suyunup kalasın, başın kötörülüp. Anda da arvaqtların arasından çakırıp alıp bergenden keyin, oşondan da köörek suyunup, şunday boyu kötörülüp, razı olup kalat deydi da. Şunun için biz ötüp ketken arvaqtarga daim koldan kelişince dua kılıp, namaz okup, hayresan kılıp, bağışlap tursak, oşo arvaqtarda razı kılıp suyunturup turgan bolat ekенбиз. Man mayitu fi qabrihi illa kal gariqil mugawwasi yantaziru da'vatan talhaquhu min abihi aw akhihi aw sadiqin lahu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytadi. Görün içidegi jatkan ölüktör suda akkan adamga okşoş. Suga agıp ketip atkan adam şunday iki köz tört bolup birөө kelip kutkarıp kala eken, je bir darak baraktın tamırı көрүнөт eken, karmap alıp çıkıp ketsem dep, şonu kütüp turat. Şu gördük adamlar da bu tirülerden kana kimden bana dua keletken, balamdan kele, atamdan kele, dostumdan kele, tuğamdan kele dep,
көзі төрт болып күтіп тұрады дейді. Анан шындай дуа барып қалса, қолға тигенден кейін башқа аруақтар арасында шындай сүйініп, башы көтеріліп, өзінің башқа сезіп сүйініп қалады дейді. Ошон үчүн біз аруақтар разы қылыш үшін дайым естен шығарбай дуа қылып тұрушубуз керек екен да. Бирок өлүп кеткен адамдардын артыдан жакшы сөздөрдү айтышыбыз керек. Жаман көрсөк да, жаман иш кылып жүргөн болсо да жамандыктарын айтпай, жакшы иштерин айтып жүрүшүбүз керек экен. La tasubbul amwata fa innahum qad afsu ila ma qaddamu. Пайгамбарыбыз айткан, өлүп кеткен адамдардын артынан жамандыгын айтпагыла, сөкпөгүлө, урушпагыла. Себеби жаман көрсөңөр деле жакшылык иштерин айта бергиле. Алар мурдагы жөнөткөн амалдарына барып жетти. Эгер bir işe kire turgan bolsa, силердин bu dünyada жамандыгын айтып отурганыңардын эч кандай пайдасы жок. Дозокко кире турган болсо, ошол дозокко жетишерлик жаман адам болсо, аны bu dünyada анын амалын козгоп отурбагыла деди. Ошо пайгамбардын заманында bir кишинин жаназасы өтүп калды, эл аябай жакшы адам эле деп мактап калды. Шунда пайгамбарыбыз буга жаннат важып болду деди. Дагы bir киши өтүп калды эле, жаман адам эле деп айтып калышты. Пайгамбарыбыз айтты, буга дозок важып болду деди. Шундан эл сурады, неге мындай болду? Адамдар жаман десе жаман болуп, жакшы десе жакшы болуп калабы дегенде пайгамбарыбыз айтты. Мисалы bir адам кайтыш болсо, ага эл жакшы адам деп жакшылык күбөлүгүнү берсе, Аллах Таала айтат экен: "Периштелерге силер күбө болгула. Мана шу өлгөн адамга тирүү адамдар жакшы деп күбөлүк берип атат. Бирок мен билип отурам бул адам кандай адам экендигини. Шондой болсо да, şu адамдардын күбөлүгү текке кетпесин деп шунун күнөөсүн кечирим bir işe киргиздим дейткен. Ошол себептен өтүп кеткен кайсы болгон адамдардын артынан эч кандай жамандыгын айтпашыбыз керек экен. Болгонуча жакшылыгын айтышыбыз керек, жаман көрсөк да жамандыгын айтпашыбыз керек экен. Шундай өзүбүзгө адат кылып алсак, иншалла, бул өзүбүздүн деле башыбызда бар. Өзүбүз деле ошондой кайтыш болгонубузда артыбыздан жакшы сөздөр болот, жаман сөздөр болбойт иншалла таала. Ва ахиру давана алхамдулиллахи rabbil alamin ва саламун ала ман иттабал худа. Alloh Taala şol o'qilgan mavzularda yurakka singuvchi foyda keltiruvchi mavzulardan qilib, Alloh Taala shu bardığımızda, şol oxirgi umrimizda shahodat kalimasi bilan nasib etkizib, o'sha elning o'ziga da yaxshi odam ele degan yaxshilik so'zlari salib, o'shalarning go'ligini Alloh Taala o'zi yaxshilikqa jorib, yaxshilikqa qabul olib, bir ishda nasib etkizgan bo'lsin. Alloh